Hai, ripengrang, na·simang sakantikon rimchaksoa. Ia face cam, gitalgipa face cam video-na. Dakemina na·simangna angni ia video-ko tariani miksongande BDSC Show Official. BDSC Show Official-ni owner-ko na·simang bang·batan face cam video indake mikkangko video tarie video anga upload ka·a dongkuja. Unigimin anga an·tangni mikkangko bimangko da·o na·simangna mesokatenga. Na·simang nibo ian BDSC Show Official-ni owner ong·a. Indakemina na·simangna indake anga agana namnika angni subscriber-rangna, angni subscriber-rangna anga video tariatna man·jaenga da·orode. Salgittam salbrirang ong·aha. Salgittam salbrirang ong·aha, unigimin anga ia face cam video-ko da·sal na·simangna u·iatna gita ba golpoatna gita na·simangna tariatenga. Anga video upload ka·gen, Robibar pringo upload ka·gen anga, Robibar pringo video upload ka·gen, uan cover song ong·gen. Dakemina na·simang uako nisona gita na·simang sengsoparimbo. Dakemina na·simang sengsobo, dakemina anga upload ka·gen, na·simang nina man·aigen. Ne, dakemina dingtangmancha namnika na·simang sakantikon ine agana. YouTuber gital re·baenggipa sakantikon an·ching hai, an·ching uarangkoba an·ching bisongrangkoba an·ching saldona. An·ching saldona, de saksa sakgipinko saldona mo. Gital gital YouTuber-rang re·bagiparangkoba an·ching dakchakrike, an·ching dakchakrime saldona. Dakemina angaba gitalsa, gitalsa indiba jadokrangsan ong·aipiti angni channel-ko taria, unigimin angaba gital gital ong·engkua. Angni subscriber-rang da·o komia. Angni follower subscriber-rang komia, unigimin anga da·o live on·na gitaba man·ja. Enable ong·kuja, live on·na gitaba anga live on·gen. Anga 1000 subscriber ong·jokonde anga enable ong·jokonde anga live on·gen. Na·simangkosa golpogen nigen. Dakemina na·simang dakchakwangbo aro dake agana namnika. Angade da·ororode angni channel-ode video-ko ge·san dake category ge·sano upload ka·na man·jaenga. Category ge·sano upload ka·na man·jani a·selo manderang sabarang sera bera upload ka·a, mai daka ine chanchinaba donga. Indiba professional ong·e jakkalna gita category ge·sa choose ka·na gen. Indiba da·ode daken subscriber-rangko chimonga gita tarichengamo. Man·jokono jekoba category mingsan dake ra·gen. Category mingsan dake ra·gen dakemina da·ode, jebasi man·akon upload ka·aipiti. Na·simangni dakchakana mitelbea ua namgija video-rang nina nidikoba na·simang nienga, dakchakenga. Unigimin na·simangko pilakkon mitela. Dakemina channel, YouTube channel dongjagiparangde mangmang ua email tariemingna, an·tangni kam nangana email-ko jakkale aro ba sakgipinni YouTube channel-rangko ba video-rangko nina mang jakkalegipa manderangde important ong·e ra·jamo. Important ong·e ra·ja YouTube-ko. YouTube-ko important ra·ja manede, hai sala content-o pangchakabo. Hai sala content namja mangjani subscribe ka·jamo. Uarangde gamchat nikja. Gamchat nikja mane angni aganani miksonganide gamchatja mane, bisimingde channel subscribe ka·ja. Jean content ga·su ga·su upload ka·na man·a uarangkosa subscribe ka·a. Indiba je mandean YouTube-o mane an·tangni email-o ba YouTube channel-o create ka·emingna video upload ka·a. Uarangde saksa subscriber-ni gamchatako ma·sia gimikan mo. Subscribe ka·emna unsubscribe dakjokonode baitan ka·donganiko aro komiatamo. Ka·donge donge, subscribe bang·ana ka·donggen, uni ja·mande subscribe bang·ana ka·donggen, uni ja·mande uan unsubscribe dakjokonode uan re·angpilgen mo. Uni a·selo namjamo. Dakemina bisongde YouTube-o kam ka·gijagiparangde, niai mangmanggiparangde, aro dingtangmancha ua email-ko bisongni kamrangna dakchakgipa manderangde, video upload ka·gijagiparangde, bisong gamchat nikja. Gamchat nikja mane ong·naba kramo, ong·naba kra indakemina jensalo YouTube-ona re·baa unosa saksa subscriber-ni gamchatako bilongen ma·siamo. Ramramja ge·sa subscribe-ko man·a ramram ong·jamo. Dakemina bisong man·gen. Dakemina angni YouTube channel-o content-rangko upload ka·ode da·o dipetde ga·suarangko upload ka·na man·kuja. Na·simangni ka·sae dakchakanichisa indita subscriber-rangkoba gadobaenga. Indakena mitelbea na·simang sakantikon angni subscriber-rangko, angko subscribe ka·giparangko na·simangko mitela. Aro na·simang angko subscribe ka·ode, na·simangkoba subscribe ka·atenga. Aro an·tangba subscribe ka·enga, na·simang re·baenga, mitelbea na·simangni nidakani gimin. An·ching A·chiktangna dake, A·chiktangna dakchakjaode sana dakchakgen mo. Gipin jatrangna maina dakchakna mo, indin. An·ching A·chikska ong·ina, A·chikskako dal·atna, sakgimiknan, an·ching gitalgipa YouTuber re·bagiparangko hai dakchakna an·ching jilma. Namnama content-rangko bisongba ra·bagen, an·chingsa namako, angasa namako ra·bana man·jaenga mo. Indiba anga da·o dipetde angni channel-ode categorize mo, category ge·sako anga upload ka·na man·jaenga, sira bira da·orode upload ka·na, mane content-a bilongen neng·dika mo, ge·sanko upload ka·na gita bilongen neng·a mo. Jekai professional mingsa kamo professional ong·a, mingsanikora upload ka·na man·genchim. Gimikon on·tiprak professional ong·kabaero uni a·sel. Uni a·selo ia maiba dakna nanga. Dakemina, jejerangan aro an·chingni content-rangko, jekai angni content-rangko add ga·suja, nini indika ga·suja, ine chanchigiparangde chanchiaigen mo. Indiba mai dakgen mo, ga·sujana ga·suja ine aganenga. Indiba mikkangchi man·a dipetde name dakanggen mo. Name dakanggen. Aro indake subscribe ka·jawa mo. Content namgipaosa bisongde subscribe ka·aigen. Dakemina an·chingba YouTuber gimikan angni agananide ian. An·tangtangni changa sapako, seng·a changako mesokani. Ian da·ode nambea an·tangtangni changa sapako mesokna. Skangoha school-rango jekai dake institute, college-rango, maiba dakarangosa an·tangni changa saparangko show ka·a, mai daka aro dingtang dingtang dake school-ni program-rangosa mesokna man·a. Da·ode noko dongainba an·tangtangni changa sapako mesokna man·a mo. Uni gimin an·ching gimikan YouTuber-rang an·ching mikkangchi namangna. An·tangtangni changa saparang ga·subate aro dingtangmancha ga·supile special ong·emina an·ching dake excellent-rang, dake excellent rank-rangona re·na gita an·ching kam ka·na gita, an·ching kam ka·na. Iasan angni agananide, ia na·simang sakantikon nisoenggipa sakantikon na·simangko mitela. Ia video-na, dakemina na·simangni ia video-ko nianina mitelbea. Dakemina na·simang sengbo ne? Sengbo na·simang sengbo anga video tariatgen, dakemina na·simang sengemina, na·simang jensalo anga video upload ka·a, uno na·simangna dakchakatbo, nibo. Aro gital re·bagiparang subscribe ka·na gualnabe channel-ko. Indakemina channel-ko subscribe ka·e donangpabo ka·sabe mo. Indakemina na·simang ka·saemina subscribe ka·bo A·chik A·chikskana. Jekai je dakode na·simangba changsaode re·bagen mo. Na·simangba an·tangni changa sapako mesoknanggen changsaode. Aro daknara sikaigen. An·tangni changa sapako unora chingaba dakchakskana man·gen. Dakchakja manderangna mai, dakchakgipa manderangnasa dakchakskaankoba daka, an·ching a·gilsakni manderangde angko indi daka ong·ode bikoba dakaigen. Ingipa daka ong·o, gisik ong·katbaia, angko namnikja, bikoba namnikja. Bia angko indi daka, bia angko dake a·jaksotode anga a·jaksotaigen ingipasa mo an·ching A·chikrangde, ba A·chikrangde, an·ching a·gilsakni manderangde. Saksa sakgipinna an·ching inen dakchakangkuna mikkangchiba. Na·simang sakantikon angni ku·mongani iasan, angni video-ko sakantin nisoenggipa sakantikon na·simangko mitela gisik ka·tong gimikchi, na·simang sakantikon mitela. Angni video-de ianon ong·aignok, na·simangko bye bye. Changgipino na·simangko grongtaina mo, bye.